Ассаламу алейкум, махкахой. Вайна тахана 7 январь ду. ХӀара йоццу эфир хир ю шуна. Аса хӀинца томар оцу Новороссийскехьа, иштта хаа ца хууш нахана иштта дӀаваьлла, цига дӀаверзина цхьа нохчийн кӀант ву аьлла, аьллера, цуьнан фамили, цӀе, мичара ву хӀумма ца хаьа аьлла. ХӀинца и вай цигара Новороссийскера накъост, цига Краснодарский края представитель главы Чеченской Республики, цуьнан помощник ву хӀара, Асланбек бохуш. Иза цига селхана дӀакхаьчча, цига Новороссийске. ТӀаккха хӀинца и оцу хӀуманна тӀаьхьа а ваьлла, хьажа-хьаьжча цо телефон тоьхнера, дукха хан йоцуш. Цигахь дӀаваьлларг Хасиханов Асланбек Русланович ву баха цо. Хасиханов Асланбек Русланович, 1971 года рождения. Гергарчу нахана чӀогӀа хаза кхаъ бац и, Дала декъал войла и, Дала гечдойла цунна. Кхана иштта МВД ала аьлла, цаьрга хулане, и Ӏаш волу меттиг а цуьнан, Ӏийна волу меттиг а цуьнан гергара нах а лаха хьовсур ду тхо. Но тахана, хӀинца хан ца ялийта а, мел хьалхе, масане хуьлу вовшаш стаг хилахь а, хӀокху 8 928 002 56 56 номер ю шуна, тӀе телефон тухур шайна вовшаш хилахь, тӀаккха Асланбекица связи дохур ду-кх шу. Хасиханов Асланбек Русланович ву шуна и дӀаваьлларг. Иза ма-дарра дийцича, 12 декабрехь дӀаваьлла баха, цхьанне цига кхаьчча, ца кхаьчча хаа ца хууш. 29 декабрь кхаччалц цигахь моргехь Ӏиллина а баха и. Юха цара кхин цуьнгахь долу кехат тӀехь фамилия, имя, отчество, год рождения хилла, но цхьа прописка, адрес хӀума ца хилла, и нохчи ву аьлла, цуьнца иштта цхьа общаться дина, кхечу къоман нах аьлча бен хиъна дац и, иштта хьакхаьчча дац. Иштта хӀума ду-кх. Цундела шайн вовшашчуьнга иштта и фамилия ю аьлла хетачуьнга хаийтийша, муьлхачу юьртара ву ца хаьа шуна, хьенан ву ца хаьа шуна, цкъачунна. Иштта хӀара видео хьажа-хьаьжжа, цхьана вовшашчу мелла а хьалхе гергарчу нахе и дӀакхачар гӀоле хир дара-кх и хабар. Кхана иштта через МВД и лаха а хьовсур ду-кх тхо. Дала аьтту бойла, хӀокху тӀехь цкъачунна эфир дӀаерзайо шуна ас. Буьйса декъала йойла массеран.